Onen doaraun denkjen, woa wie een bätret Läwen läwen, aus waut wie ever sea met Fliet haben jedonen. Wäa haft von sea met Fliet jeprooft, een bätret Läwen to läwen, om een bätra Mensch to sennen? Doa wia een Mensch mol, dee koft sikj eene Koa, waut doa, un dee jeit selfst, dee kaun nuscht von Koaren. Dee kaun nuscht von Foatieja. Dee wist, wan dee doa nenn kroop un doa soo dee aundreien deed un dee een Drive moaken, ooda een Foatieja moaken, dan opp de Speed no Kjlien fua dee loos, right? Un dee wist, waut daut wäajen deed un soo, oba von waut doa unja de Hood aunjinkj un woo eene Koa schaufen deed, dee haud nich de kjlanste Idee, wan et to daut kjeem. Un soo dee entscheet een Dach, daut dee well een kjlien bät mea Krauft haben en siene Koa. Dee well haben, dee saul een kjlien bät bosja losfoaren aus waut dee deed. Soo dee foat no de Mechanic un sajcht de Mechanic, daut dee well doa een bät mea Krauft haben. Oba waut dee doa doonen woat, dee haft nich de kjlanste Idee, right? Un soo de Mechanic, dee sat doa soo een jratren Motor nenn, waut dee ieescht foadich es, dan funk dee disen Guy un sajcht to dän: "Hey, diene Koa es hia reed." Un soo schlieslich waut dis Guy es, waut doa kjemt, om de Koa opppicken. Dan besitt hee sikj de Koa een bät un dee kaun doa oba nich een Unjascheet seenen. De Koa, dee lat noch krakjt daut selwje aus woo dee Sach, waut dee no han brocht. Nu, soo aus ekj säd, dis Guy, dee wist nich, waut dee schaufen deed, soo dee wist nich, daut doa veleicht een jratra Motor nenjesat wia, ooda wia en aul dän, soo dee kaun doa nich väl von. Anyway, dee es een bät onmootich, wäajen dee jleeft, daut dee saul soo un soo väl Jelt tolen un de Koa, dee lat noch oba krakjt daut selwje, right? Soo schlieslich betolt hee disen Mechanic un dan krupt hee en siene Koa un foat fuat. Aus dee ieescht bie een Highway kjemt, dan haft hee een bät onmootich, hee haud de Sach een kjlien bät mea no Hus, dee haud de Speed opp un jleist ut un dee wort en een Boom nenn. Un de Punkt von dise Jeschicht, nu, schlieslich dee jeit trigj no disen Mechanic un gaunz vewundat, dee weet nich, wäajen, remember, dee sach kjeen Unjascheet en dise Koa, right? Dee sach noch krakjt äwareen. Soo dee jeit no disen Mechanic un sajcht to dän, froacht dän, waut dee doa jedonen haft. Un dis Mechanic, dee explained am daut, daut dee haft doa soon jratra Motor nenjesat en de Wada. Wan dee daut ieescht explaining daut, erkjlären daut, waut dee doa jedonen haft, dan moakt dee daut väl mea Senn, right? Un de Punkt von dise Jeschicht es dit, daut sea foaken, ekj jleew, wie aus Menschen, wie kjikjen Dinja rom ons soo aun, aus wan daut eensje Dinkj, waut doa es, es daut, waut wie krakjt ver ons seenen kjennen. Daut physische Dinkj, waut doa krakjt ver ons es. Un waut doa, aus doa noch mea daut hinja daut es, doa denkj wie foaken jlikj nich aun. Toom Biespel von de Koa, wie weeten daut aula, ekj jleew, wie weeten daut aula, daut dee haft de Motor benn, right? Wieda veleicht de electric cars, dee sent veleicht een kjlien bät aundasch, ekj weet nich, waut dee schaufen, oba anyway, wie weeten daut, doa sent Cables benn. Wie weeten daut, doa haben de Computers benn. Un wie weeten daut, doa sent Dinja, waut wie seenen kjennen un Dinja, waut wie nich seenen kjennen. Toom Biespel, wan ekj wudd rutgonen un wellen en miene Koa Spell horchen met mien Phone, ekj kaun daut derch Bluetooth doa connecten. Ekj bruk nich een physischen Cable, toom daut ekj dise kaun Spell horchen, right? Nu, wie weeten daut, daut daut doa es, oba daut es nich een Dinkj, waut wie seenen kjennen. Un ekj jleew, met Menschen es daut foaken krakjt soo. Ekj jleew, mieeschte von ons, wan wie denkjen dan aun Menschen, wie seenen bloos daut, waut doa krakjt ver ons steit. Wie seenen daut physische Kjarpa, waut doa ver ons steit, oba wie denkjen nich, daut doa noch mea hinja daut es, aus bloos daut, waut wie ver ons seenen kjennen. Wäa von junt haft mol en de Bibel een Varsch jeläst un dan doo jie jun Läwen een bät bekjikjen, ooda junt selfst een bät bekjikjen, un dan saj jie to junt selfst: "Dit stemt nich opp irjent met, dit moakt mie nich opp irjent Senn." Ooda: "Dit moakt mie nich opp irjent Senn, waut ekj hia läsen doo, wäajen, wan ekj mien Läwen bekjikjen doo, daut stemt nich met waut daut hia sajen deit." Nu, ekj well junt een Varsch wiesen. Dit es een von aule Varschen, waut ekj jleew, fa mie een bät aundasch aus daut jewast es. Doa sent mea Varschen, waut een bät soo dit sent, oba vondoag well ekj een kjlien bät dolla focussen aun disen Varsch. Waut hia es dit. Dit es en 2. Korinta 5, 17. Hia sajcht daut: "Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden." Wäa haft mol disen Varsch jeläst un sikj jedocht daut, wan ekj mien Läwen trigjkjikjen doo, wan ekj daut mol bekjikjen doo, un nu disen Varsch läsen doo, daut moakt nich opp irjent Senn? Ekj hab foaken, wan ekj disen Varsch jeläst hab, ooda een Varsch, wua daut soo es aus dit, mie muak daut kjeen Senn, wäajen ekj kjikj no aul de Dinja, waut ekj, no aul de Habits, waut ekj haud, ooda aul dise Aunjewanheiten, waut ekj haud, ea ekj mie bekjieet haud. Un ekj wort en, daut ekj haud noch een Deel von deselwje Habits, ooda een Deel von de Aunjewanheiten, dee haud ekj noch emma. Un mien fisischa Kjarpa, daut sach uk nich soo sea veschieden, like, daut sach noch nich äwareen. Soo, wan ekj no dee twee Dinja kjikjen deed, un disen Varsch läsen deed, dan docht ekj to mie selfst, soo, weetst waut, Gott, du woascht hia von een aundren Mensch vetalen aus von mie. Like, dit hieet sikj nich soo aun mie. Soo, mie muak daut kjeen Senn, right? Un wada, soo aus dis guy, waut siene Koa besocht von buten, wan hee nich daut weeten deed, daut doa mea hinja daut wia aus bloos daut, waut hee doa ver sikj seenen kunn, daut doa noch mea unja de Hud wia, soo daut, dan muak daut kjeen Senn, waut hee schaufen deed, right? Un ekj jleew, met ons Menschen es daut krakjt daut selwje. Nu, ekj hab vondoag een Slide, waut ekj junt well wiesen. Dit es daut ieeschte Mol, waut ekj dit en Gott presenting doo, oba ekj hop, dit woat mie halpen, daut een kjlien bät bäta erkjlären, ooda een kjlien bät dolla eene Idee jäwen von waut ekj hia von vetalen doo. Soo, wan wie no een Mensch kjikjen, dan foaken seenen wie bloos daut fisische Kjarpa, waut doa ver ons steit. Un fa mie, toom Biespel, wan ekj oppwaussen deed, ekj wist, daut daut Mejal un Junges, dee wieren veschieden. Oba ekj wist daut nich mol, daut dee veschieden denkjen deeden. Ekj wist daut nich, daut doa mea hinja daut wia aus bloos daut, waut doa krakjt ver mie wia, daut fisische Kjarpa, right? Nu, met de Tiet hab ekj jelieet, daut doa es noch sea väl mea hinja daut aus bloos daut wie veschieden denkjen doonen. Jieda Mensch, doa es actually mea aus, doa es mea to een Mensch aus bloos een fisischa Kjarpa, waut wie foaken seenen kjennen. Un mie jankat disen Varsch to brucken, om junt een kjlien bät dolla erkjlären, ooda een kjlien bät dolla eene Idee jäwen von waut ekj doa soo meen doo. Dit Varsch es en 1. Tessalonicha 5:23. Un dee jeit aus dit: Mucht Gott selfst, de Frädensgott, junt derch un derch heiljen, un junen Jeist, Seel un Kjarpa onbeschädicht un rein bewoaren. Soo, dee sent dise dree Poats, waut mie de jankat ruttonämen. Jeist, Seel un Kjarpa. Soo, dee hia een Mensch explaining daut, dee deit daut en dree Poats. Dee sajcht, daut es een Jeist un daut es eene Seel un daut es een Kjarpa. Un ekj well dise dree Poats, dee well ekj aule dree met junt een bät derchgonen, om dee een kjlien bät dolla erkjlären, een kjlien bät dolla explaining, waut jieda Poat es un woo jieda Poat schaufen deit en de Staut. Ekj well nich sea väl Details jäwen von jieda een von dee, oba ekj well junt een kjlien bät eene Idee jäwen, woo daut schaufen deit. Soo, dit es daut fisische Kjarpa. Dit es daut Poat von ons, daut wan wie ieescht een Stootje aul nich jejäten haben, dan hungat ons boolt. Un dit es daut Poat, wan wie em Spieejel ankjikjen doonen, dit es daut Poat von ons, waut wie seenen kjennen. Dit es daut Poat, waut wie met romgonen doonen, un dit es daut Poat, waut wie Dinja met opphäwen doonen. Dit fisische Kjarpa, right? Un dit es daut Poat, wan irjentwäa wudd een Steen kjlietren, dan ekj dee waut hia met dän, daut wudd wee doonen. Daut wudd fisisch wee doonen. Dit es daut fisische Kjarpa, right? Dit es daut Poat von ons, waut doa een Dach noch stoawen woat. Nu de tweede Poat, de Seel. Dit es nich een fisischet Dinkj, oba daut es doa uk. Dit es daut Poat, wan wie räden doonen eena to dän aundren. Haft irjentwäa mol to die irjentwaut jesajcht un die deit entwäda goot ooda die deit daut domm? Dit es daut Poat von ons, wua wie dise Information doonen processing, ooda, jo, processing. Ekj weet nich, waut daut dietsche Wuat es fa daut, oba wie en dise Area kjennen ons krakjt soo sea noch dolla wee doonen, aus wan irjentwäa wudd een Steen kjlietren fisisch. Nu, wie, daut sent nich fisische Dinja, oba dee kjennen ons uk wee doonen. Soo, dit es daut Poat von ons, waut doa sent. Manche Menschen, dee wudden sajen, ons Mind, ooda ons Wellen, ooda onse Emotions, onse Jefeelen. Un daut es dit Poat von daut. Soo, ons fisische Kjarpa un onse Seel, dee bruck wie toom eena met dän aundren connecting, eena met dän aundren vetalen un eena met dän aundren bejreessen un Dinja, soo daut, right? Oba nu, dit Poat hia, ons Jeist. Dit es noch eene gaunz aundre Kategorie. Ekj jleew, sea väl Menschen denkjen veleicht soo, daut du hast een Kjarpa un du hast eene Seel, un dee doonen dän Seel un dän Jeist en deselwje Kategorie nämen, ooda en deselwje Doos. Oba daut es noch waut gaunz waut Veschiedenet. Nu, dit es daut Poat, waut mie jankat een kjlien bät dolla to focusing aun vondoag, een kjlien bät dolla to explaining. Eenje Menschen, dee nanen dit onse Natua, ooda ons nature. Soo, de Froag es, von wua kjemt dit häa? Nu, wan wie gaunz trigj aum Aunfank gonen doonen, wie weeten aula, von wua wie häastaumen doonen, right? Wie weeten aula, daut wie komen von Adam un Eve, right? Un dit es daut Poat, ekj jleew, dit es important, daut wie dit weeten doonen. Wan ekj well een kjlien bät Kontext jäwen fa dit, om een kjlien bät halpen erkjlären, woo dit Poat schaufen deit. Soo, Adam un Eve, waut dee en disen Goaden wieren, en Eden wieren, dee hauden eene Jemeenschoft met Gott, dee wieren toop met Gott, un dee wieren en Jemeenschoft met Gott, right? Un Gott säd to dee daut, dän Dach, waut jie woaren von dise Frucht äten, woa jie stoawen. Nu, different translations, ooda aundre translations opp Enjlisch sajen, waut see von dit sajen, dän Dach, waut jie woaren von disen Boom äten, woa jie stoawen, un waut see sajen, daut dän Moment, waut jie woaren von disen Boom äten, woa jie stoawen. Oba wan wie doaraun denkjen doonen, storwen Adam un Eve fuaz, dän Moment, waut dee von de Frucht äten deeden. Dee deeden jlikj, right? Nu, wada, doa wieren twee Tieren, waut doa storwen. Un remember, daut Gott, dee muak de Kjleeda von Tieren lada. Soo, doa wieren twee Tieren, waut doa storwen. Un dit es eene gaunz aundre Jeschicht, waut doa hinja daut es. Oba ekj well een kjlien bät dolla focusing aun dit Poat von dee. En Jesaja 59,2, dee rät von, opp Enjlisch sajcht et dit: "Your iniquities have separated you from God." En aundre Wieed, diene Sind, dee haben die jetrant von Gott. Soo Adam un Eve, waut dee dise Frucht äten deeden, en aundre Wieed, dee worden jetrant von Gott. Un remember, dee musten doa soo ut disen Goaden rut, un dee jinjen en dise Welt nenn, un dee kunnen nich trigj gonen. Remember, Gott, dee sad een Enjel han, un dee kunnen nich trigj en dän Goaden nenn, right? Un soo Adam un Eve, dee sent jetrant von Gott, un nu gonen dee en dise Welt nenn, un met de Tiet, dee haben Kjinja, un dee haben eene Famielje, un daut fangt aun to wausen un to wausen un to wausen, right? Nu, wie motten doaraun denkjen, daut jieda een von ons es jebuaren met deselwje Natua, waut Adam un Eve wieren. Wie sent jetrant von Gott. Dee wieren jetrant von Gott un wie sent nu dee jebuaren. Soo, wie sent jetrant von Gott uk, met onse Natua, onsen Jeist, right? Soo, wie haben eene sindvolle Natua, ooda een sindvolla Jeist, waut wie von Aunfank aun haben. Un dise Natua, waut wie met jebuaren sent, dise sindvolle Natua, waut wie met jebuaren sent, daut es, waut ons Sind moaken deit. Wie sent, wäajen wie Sinda sent, ooda wäajen wie dise Natua haben, right? Nu, Gott, dee leeft ons noch emma, un dee well dise Jemeenschoft, waut doa twei jebroaken wia, dee well dee toop moaken met sikj selfst, dee well dee toop tranen, soo to sajen. Oba Licht un Diestanis kjennen nich toop sennen. Jie weeten daut, wua daut diesta es, doa kaun nich Licht sennen. Un wie kjennen daut nich derchenaunda, daut schauft nich toop. Krakjt soo es daut met sindvolle Menschen un een heilja Gott. Nu, om dise Jemeenschoft trigj toop tranen, must Gott irjentwaut doonen, wäajen wie selfst kjennen ons nich raden, wie kjennen daut nich endren. Wie wieren met dise Natua jebuaren, waut nu Adam un Eve wieren, dise jetrande Natua. Un soo, wie haben dee aula, wie sent aula met dee jebuaren. Un de eensje Wajch, woo Gott kaun dise Jemeenschoft trigj toop tranen, es wan dee irjentwäm schekjen, waut dee onse Sind wudd nämen, waut wie aula jedonen hauden, dise Natua nämen, waut wie hauden, un ons dän siene Jerajchtichkjeit jäwen. Un wie weeten daut aula, daut dit es Jesus, dee waut aum Kjriez jestorwen es fa ons, right? Soo Jesus, dee neem aul onse Sind, aule Dinja, waut wie oajch jedonen hauden, un dee jeef ons dän siene Jerajchtichkjeit. Dee storf aun dän Kjriez, daut, waut sajcht Johanes 3, daut wäa emma aun am jleewen deit, woat waut? Wäa weet? Woat nich stoawen, oba eewjet Läwen haben, right? Soo, wie weeten daut aula, daut ons fisischa Kjarpa, daut woat noch een Dach stoawen. Un soo, dit Poat, daut es wichtich, daut wie daut weeten, daut doa mea hinja ons, mea to een Mensch es, aus bloos daut fisische Kjarpa, waut wie hia nich seenen kjennen. Nu, dän Moment, waut wie daut jleewen doonen, daut Jesus onse Sind betolt haft, dän Moment, waut wie daut aunnämen doonen, ooda jleewen doonen, daut Jesus onse Sind aula betolt haft, dan storft dis oola Mensch, waut doa en ons wia, dise oole Natua, un Gott jeft ons een nieen Jeist, ooda eene niee Natua. Soo, 2. Korinta, wada, dän woa ekj ieescht läsen, dee doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea, hee es nu waut Nieet jeworden. Nu remember, daut sajcht doa en Christus, right? Wäa en Christus es, dee es een niea Mensch. Nu, dit es krakjt de Unjahoolunk, waut Nikodemus toop met Jesus haud en Johanes Kapitel 3. Remember, dee fruach dis guy, dee fruach Jesus noch, okay, woo, ooda Jesus sajcht to disen Mensch doa, wäa emma nich nie jebuaren woat, dee kaun nich Gott sien Kjennichrikj seenen. Un disen guy, dee moakt daut kjeen Senn. Dee fruach am, woo en de Welt saul ekj, een Mensch, waut aul soo un soo oolt es, nie jebuaren woaren? Woo schauft daut? Nu, ekj jleew, dee kjikjt doa opp een Wajch no, daut aules, waut dee seenen kunn, wia daut physische Kjarpa. Dee wist daut nich, daut doa noch mea hinja daut wia. Un Jesus sajcht am, daut waut von Fleesch jebuaren es, es Fleesch, un daut waut von Jeist jebuaren es, es Jeist. Soo, dee moakt doa een Unjascheet tweschen de beid. Un krakjt es dis guy, waut doa wia, wan ekj trigj go no de Jeschicht, waut ekj ieescht säd, von dis guy, waut no siene Koa kjikjen deed, ooda waut no siene Koa wajchfoaren deed. Wan du von buten aunkjikjen deist, daut sach nich krakjt deeselwje Koa. De Foaw wia noch krakjt äwareen, de Reifen wia noch krakjt äwareen, de Setten un aules, waut dee seenen kunn, wia krakjt äwareen. Oba soo aus wie hia, un daut moakt een groota Jeschicht, un een groota Unjascheet, un de Unjascheet wia, waut unja de Hut wia, daut wia nich, waut von buten aunjinkj, daut wia, waut de bennen jeendat haud, right? Nu, de tweede Poat, waut mie jankat een bät to explain vondoag, es dit. Wan wie Jesus aunjenomen haben, wan wie daut aunjenomen haben, waut Jesus fa ons jedonen haft, un dee haft ons dise niee Natua jejäft, ooda wie sent dis niee Mensch jeworden en Christus, nu fangt dis Prozess aun, waut ekj jleew, Reema 12:2 von räden deit. Dee rät von, jie sellen derch june niee Jesennunk jeendat woaren. Ooda, opp Enjlisch sajcht hee, "Be transformed by the renewing of your mind." En aundre Wieed, wie sellen onse Jesennunk endren, von waut wie wieren, waut wie nu sent. Soo, wan Korinta rät von daut dis niee Mensch, waut wie nu en Christus sent, nu mott wie met eemol aunfangen soo to denkjen, okay, ekj sie nich mea de Dinja, waut ekj jedonen hab, ekj sie dis niee Mensch, waut ekj nu en Christus sie. Nu, de Froag es, woo kjenn wie daut doonen? Nu, ekj hab hia soo, aun eene Sied hab ekj een physischen Kjarpa un dan noch een Spieejel. Nu, wie weeten aule, woo een Spieejel schaufen deit, wan wie doa goot nenkjikjen, dan wie kjennen ons daut selfst seenen, right? Un een Spieejel woat die nich veleiden. Dee woat die krakjt sajen, dee woat die krakjt wiesen, woo die lat. Wan diene Hoa vesodat sent, dee woat die krakjt wiesen, daut diene Hoa vesodat sent. Soo, wie kjennen een Spieejel vetruen, daut dee ons nich woat veleiden, right? Nu, wäa von junt haft mol en Stua jefoaren un jie proowen niee Kjleeda aun, jie wellen junt fresche Kjleeda kjeepen, un jie kjikjen em Spieejel un dan seenen, aus junt daut paussen woat, ooda aus daut fein lat aun junt, ooda aus jie daut jlikjen ooda nä. Ekj jleew, mieeschte von ons haben daut aul jedonen, right? Ooda wäa von junt, un I guess dit sent aule guys, waut in general dit wudden doonen, oba wäa von junt haft mol een Haircut jekjräajen, un wan jie dee Schut foaren, dan goot em Spieejel aunchecken? Wäa von junt haft mol em Spieejel nenjekjikjt, toom seenen, aus dee eene feine Oabeit jedonen haft, dan een kjlien bät lota, dan goot jie wada aunchecken, bloos toom seenen, aus dee opp iernst eene feine Oabeit jedonen haft? Wäa haft daut aul jedonen? Hia sent jlikj mearere, right? Tony veleicht nich, dee haft, ekj weet nich, woo Tony daut deit, dee haft nich soo väl Hoa, oba anyway, fa dee von ons, waut dise dan Haircut doonen, or even, you don't even selfst shaving, or putzen or eent waut. Dan go jie, jie gonen doa foaken nenkjikjen, nä, nich? Jie gonen doa pienlich nenkjikjen. Nu, de Uasoak fa daut es, daut wie vejäten doavon. Wie vejäten, woo ons lat. Un krakjt soo, wan irjentwäa die wudd sajen daut, wan diene Hoa gaunz vesodat wieren, dee haud, well sajen, dee haud aul een haulwet Joa nich em Spieejel nenjekjikjt. Un diene Hoa, dee wieren gaunz vesodat, irjentwäa säd to die, no, diene Hoa, dee lat fein jekjampt un soo un soo un soo, daut lat fein. Un du must die em Spieejel nenkjikjen. Un dan wurscht du seenen, diene Hoa, dee wieren gaunz vesodat. Du wurscht dän Spieejel daut vetruen, right? Du wurscht dan sajen, okay, jan Mensch, dee haft mie väajeloagen. Wan de Spieejel, dee wiest mie krakjt, waut daut es, right? Nu, ekj jleew, mieeschte von ons, daut es krakjt, woo wie en een Deel Areas doonen, ooda en Deel Areas en ons Läwen, wie gonen no de rajchte Städ fa Information, ooda wie kjikjen no de rajchte Städ fa onse Identity. Toom Biespel, wie kjikjen foaken, well wie sajen, een Mensch, waut nie jebuaren es, wie kjikjen foaken no de Woakjen, waut wie doonen, ooda wie kjikjen, woo wie ons Läwen läwen doonen, ooda wie kjikjen no no aul dise Habits, waut wie noch emma nich jebroaken haben, ooda waut wie noch emma met struggling doonen. Un wie sajen foaken to ons selfst, daut kjemt om wäajen ekj noch aul dise Dinja doo, daut meent, ekj sie noch emma krakjt deselwja Mensch, right? Nu, wan wie doa nu kjikjen, no soo daut, daut es eene Städ, wua wie ons informieren, daut es, woo mott ekj daut sajen? Wie kjikjen opp eene orrajchte Städ fa onse Identity, ooda wäa wie sent. Nu, krakjt es met een Spieejel, wan wie gonen een Spieejel ankjikjen doonen, wie weeten, daut dee woat ons nich väalieejen. Krakjt soo mott wie nu aunfangen, enne Bibel auntokoaken, om to seenen, wäa dis niea Mensch es, waut wie nu sent. Right? Ekj wull dit sajen, de Bibel es een Spieejel, waut ons wiesen deit, wäa wie wieren un wäa wie nu en Christus sent. Okay? Un en Jakobus 1, 23 bat 24, doa sajcht Jesus dit: Wäa daut Wuat bloos hieet un nich deit, waut daut sajcht, dee es aus een Mensch, dee sikj em Spieejel bekjikjt un doavon jeit un fuaz vejat, woo am sach. Wäa en daut volkomne Jesaz, de enjelsche, de baste von de enjelsche Translation to sajen, Law of Liberty, ooda daut Jesaz von Frieheit. Wäa doa nenkjikjt, waut ons frie moakt, wäa doabie blift un nich een vejätsauma Hiera es, oba deit, waut daut sajcht, dee woat bie sienem Schaufen tofräd sennen. Un eenje Menschen sajen, ooda eenje Translations, dee sajen, dee woat jesäajent sennen, he will be blessed in his deeds. Dee woat jesäajent sennen en siene Woakjen, wäa doabie blift. Nu moak jie daut, daut dee sajcht, daut wäa doa soo nenkjikjen deit, wäa hia soo en dit Buak nenkjikjen deit, wäa hia soo en dise Jesaz nenkjikjen deit von Frieheit, en aundre Wieed, de Bibel, wäa doa nenkjikjen deit, dee woat sikj, ekj wull daut sajen, je foakna wie doa nenkjikjen doonen, wäa wie sent en Christus, je dolla woa wie aunfangen to weeten, woo ons loten deit. Krakjt aus wan wie em Spieejel nenkjikjen doonen, right? Je foakna wie doa nenkjikjen doonen, je bäta weet wie, woo ons lat. Nu, ekj jleew, ons Poat, ieeschtens es, daut wie daut motten aunnämen, daut waut Jesus fa ons jedonen haft, daut wie dise niee Natua, dit niee Läwen kjrieen kjennen, waut en Jesus es. Oba von doa wieda, ekj jleew, fa daut äwaje Poat von ons Läwen, daut es nu Jesus kjanen to lieren, waut hee fa ons jedonen haft, daut dee, woo mott ekj daut sajen? Je dolla wie daut aunfangen kjanen to lieren, wäa Gott es, un woo sea hee ons leewen deit, un waut hee fa ons jedonen haft, je dolla woat daut ons von bennen Kaunt aunfangen to endren. Sea foaken, wan ekj dan en mie selfst kjikj, ekj hab foaken jejleeft, daut ekj woa een bätret Läwen läwen, daut ekj kaun een bätra Mensch sennen. Oba daut es nich, waut daut schaufen deit. Soo lang wie dise oole Natua haben, dise sindvolle Natua, dan es daut daut Dinkj, waut ons von bennen driewen deit. Right? Nu, dän Moment, waut wie nie jebuaren woaren, un daut es dit jeistliche Poat von ons, waut nie jebuaren woat, daut es nich dit physische Kjarpa, un ons, daut es nich dit physische Kjarpa un onse Seel, oba wada, aus ekj säd, daut wie haben een Deel oole Habits, waut wie ons metjeschlapt haben, von ver daut wie Jesus kjanen lieren deeden, right? Nu, foaken docht ekj soo, daut wan ekj deed een bätret Läwen läwen, dan sie ekj een bätra Mensch. Oba daut es jrod daut Jäajendeel, wan wie, woo mott ekj daut sajen, wan ekj een bätra Mensch wia, dan wudd ekj een bätret Läwen läwen, nich? See, daut es een Dinkj, waut doa von bennen nu aunfangt, daut un daut fangt aun rut to komen. Oba toom daut kjanen lieren, wäa wie nu en Jesus sent, mott wie aunfangen to kjikjen, wäa wie sent en disen Spieejel, en dit Wuat, en Gott sien Wuat, mott wie aunfangen to kjikjen, wäa wie nu en Christus sent. Wie sent nich mea dis oola Mensch, waut wie ieescht wieren, oba nu sent wie een niea Mensch, een niea Creation, sajen waut de Translations. Nu, Jesus, dee jeft ons twee Commandments, waut hee ons jeft. Daut sent twee eefache Dinja, waut hee ons sajcht. Daut sajcht, leew Gott un leew dien Noba, dien Näakjsten soo aus die selfst. Un ekj denkj mol aun, wan wie dise twee Dinja doonen, wan wie dise twee Dinja ons aunwanen kjennen, daut wie leewen Gott, je dolla wie Gott kjanen lieren doonen, je dolla jlikj woa wie dän aunfangen to leewen. Wäajen wie weeten daut, wie woaren mau aunfangen to seenen, woo sea dee ons leewen deit un waut hee fa ons jedonen haft. Un daut hee wellen eene Jemeenschoft haben met ons. Soo, daut es een Dinkj. Un daut näakjste es, wan wie Menschen leewen doonen, Menschen waut rom ons sent, dan woa wie automatically aul nich brucken aul dise aundre Dinja, waut mott ekj sajen? De Räajlen, waut en een Launt sent, dee woaren nich soo sea to mie jeschräwen sennen. Wie sajen, wan wie nich stälen sellen. Wan ekj automatically en mie selfst Menschen leewen doo, dan woa ekj aul automatically nich wellen von dee stälen. Wan ekj well daut Baste fa dän Mensch, dan woa ekj dee nich gonen waut doamet aundoonen, ooda ekj woa nich wellen stälen fa dän. Soo, wan ekj dit doa aunkjikjen doo, daut en mie denkj ekj aulsoo, okay, ekj well dee nich waut doamet aundoonen, ekj well dee nich waut doamet tosaten. Un dise Law, waut hia es, dee es dan technically, woo mott ekj daut sajen, ekj sie nich unja dise Law, wäajen dise Law, dee deit mie nich controlling, ooda dee deit mie nich sajen, waut ekj saul, wäajen ekj well automatically aul nich dit doonen, waut ekj weet, waut de oaja es, wäajen ekj well daut Baste fa dän Näakjsten, right? Un soo, de Unjascheet es nich, daut wie proowen een bätret Läwen to läwen, daut wie een bätra Mensch woaren, ooda daut Gott ons dolla leewen woat. Oba de Unjascheet es daut, woo mott ekj daut sajen, je dolla wie daut kjanen lieren, waut Gott fa ons jedonen haft, un woo sea hee ons leewen deit, un daut wie een niea Mensch en Christus sent, je dolla woat daut aunfangen von bennen aun rut to schälen. Dan bruck wie nich mea sajen, kjikj mol, ekj well nich dit doonen, ekj well nich dit doonen un ekj well nich dit doonen. Ekj well proowen von aul dise Dinja fuat to bliewen. Nu met eemol woat daut aunfangen, een Dinkj to sennen, daut, weetst waut, ekj well nich mea dit doonen, wäajen daut woat dän dan doonen, ooda daut woat dän dan doonen, ooda daut es irjentwaut, waut jäajen Gott jeit, ooda waut mie trant daut von Gott, right? Soo, de Unjascheet es nich daut een Mensch, waut nie jebuaren es, daut es een Dinkj, waut doa en dän Mensch bennen passieren deit. Een jeistlichet Dinkj, waut doa nie jebuaren woat, right? Soo, ekj jleew, je dolla wie dit kjanen lieren doonen, un je dolla wie dit seenen kjennen, je dolla wie en disen Spieejel nenkjikjen doonen un seenen, wäa wie en Christus sent, un woo sea hee ons leewen deit, dee leeft ons wäajen daut, wäa hee es. Dee leeft ons nich wäajen daut wie ons daut vedeent haben, ooda waut, dee leeft ons wäajen daut, wäa hee es. Je dolla wie dit seenen kjennen, ooda dit en ons Kopp nenkjrieen, ooda onse Jesennunk endren doonen no dit, no dise Woarheit, je dolla woa wie, wie woaren aun doaraun denkjen, een bätret Läwen läwen, aus waut wie ever met Fliet haben jeprooft. Moakt daut Senn? Aun doaraun denkjen, woa wie een bätret Läwen läwen, aus waut wie ever sea met Fliet haben jedonen. Wäa haft aul sea met Fliet jeprooft, een bätret Läwen to läwen? Om een bätra Mensch to sennen? Ekj jleew, meist aula von ons, right? Oba daut schauft nich soo. Soo lang wie de oole Natua haben, daut schauft nich. Doa mott ieescht mol irjentwaut bennen en ons sennen, waut doa jeendat woat, daut es de Natua ooda de Jeist, waut de oole Mensch, waut de Bibel foaken von räden deit. Soo, wan jie nu disen Varsch, 2. Korinta 5,17, wada aunkjikjen doonen, met dit en Jedanken, moakt daut nu, kjrie jie nu eene aundre Sied von rut? Moakt daut nu een bät mea Senn, wan jie daut dit aunseenen doonen? Fa mie deit daut. Fa mie moakt daut een Deel Senn, waut ekj dit ieescht mol to seenen kjrie. Nu, ekj well noch eemol äwaläsen met junt toop. Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea, hee es nu waut Nieet jeworden. Kjrie jie nu een gaunz aundret Perspektiv rut, wan jie daut doa aundenkjen doonen, ooda daut aunseenen doonen? Daut moakt nu mea Senn, right? Fa mie moakt daut väl mea Senn. Wäajen nu es daut nich met eemol, nu es daut nich bloos daut physische Kjarpa, waut ekj hia seenen kaun, ooda de oole Habits, waut ekj von lang trigj aul hab oppjeschlapt, waut ekj, obviously, doa mott wie noch met schaufen un soo waut, oba nu met eemol es miene Identity nich en aul de Dinja, waut ekj jedonen hab, ooda woo mie luten deit. Nu met eemol es miene Identity en dit, waut Jesus fa mie jedonen haft. En Christus sie wie een niea Mensch. Right? Soo, wan jie dise Woarheit nämen deeden, fa junt selfst, een perseenlichet Dinkj, un wan jie dit läsen deeden, un to junt selfst sajen deeden daut, dit rät to mie, dit rät von mie. Ekj sie een niea Mensch en Christus. Nich bloos to denkjen, okay, veleicht rät de Bibel hia von irjentwäm aundren, wäajen wan ekj en mien Läwen kjikj, daut stemt nich opp irjent met, waut daut hia sajen deit. Oba nu fang wie met eemol aun to kjikjen, like, woo mott ekj daut sajen? Wan jie dise Information nämen doonen, un dit fa junt selfst nämen doonen, Daut woat nu met eemol aunfangen, von bennen woat, waut mott ekj sajen? Nu met eemol see jie nich mea bloos de Dinja, waut jie jedonen haben. Ekj wull daut sajen, nu see jie nich mea de Dinja, waut jie oajch jedonen haben, oba jie seenen de Dinja, waut Jesus rajcht jedonen haft fa junt. Right? Nu, ekj wudd jleichen, wan jie wudden oppstonen un met mie toop irjentwaut, ekj well hia irjentwaut sajen met junt toop un ekj well han, waut mott ekj sajen? Ekj wudd jleichen, wan jie dise Information, un wan dit Poat, waut ekj hia sajen well met junt toop, ooda waut jie kjennen met mie toop sajen, daut jie dise Information deeden fa junt perseenlich nämen. Nich bloos daut sajen, oba nemt daut fa junt perseenlich un jleeft daut. Daut et nich bloos sajen, like, jleeft daut actually en jun Hoat, daut dit waut et es. So, daut heet es dit. Un jie kjennen veleicht met mie toop dit sajen, wan jie wellen. En Christus sie ekj een niea Mensch, waut noch mol oppmessen deit. Ekj sie nich eene oppjemesste Persoon, waut noch mol Dinja rajcht deit. Oba en Christus sie ekj een niea Mensch, waut noch mol oppmessen deit. En Christus sie ekj een niea Mensch. Awesome. Un nu nemm daut aun. Nemm daut fa die selfst aun. Saj daut von die selfst to die selfst. Un jleew daut. Okay? Ekj jleew, je dolla wie daut doonen, je dolla wie daut to seenen kjrieen, daut woat ons Läwen aunfangen to endren. Wan niemaunt eemol see wie ons nich mea soo aun aus een dommet Stekj Mensch, waut aul dise domme Dinja jedonen haft, oba niemaunt eemol see wie ons aun aus een niea Mensch en Christus. Un ekj jleew, je dolla wie daut seenen kjennen, je dolla wie daut en ons Mind nenkjrieen, je dolla wie en disen Spieejel nenkjikjen doonen, om dise Woarheit seenen to kjrieen, ooda om dise Woarheit seenen, daut es waut ons Läwen endren woat. Jesus, ekj dank die fa diene Leew. Ekj dank die fa waut du fa ons jedonen hast. Ekj dank die, daut du ons leewen deetst, ea wie die äwahaupt kjanen deeden. Ekj dank die, daut en die kjenn wie eene niee Persoon sennen. Ekj dank die, daut du onse Sind betolt hast aum Kjriez. Un du jeefst ons diene Jerajchtichkjeit un du neemst onse Sind aum Kjriez. Ekj dank die, daut de oola Mensch, waut wie wieren, dee es doa soo aum Kjriez nojenaugelt met die. Un wie haben nu disen nieen Mensch, waut en Christus es. Jesus, ekj dank die fa diene Leew un diene Jnod. Un ekj dank die, daut krakjt endoont fa aule Dinja, waut wie oajch jedonen haben, daut du ons doawäajen noch leewen deetst. Un du jeefst dien Läwen aum Kjriez nich wäajen daut wie ons daut vedeent hauden, oba wäajen daut du ons leewen deetst. Un ekj bäd, daut wie kjennen onse Uagen opmoaken to dise Woarheit. Un ekj froag, aus du woascht ons eene Revelation jäwen, ons daut bäta un kloara wiesen, wäa wie en Christus sent. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.